hamu akadong aku rap marukil dohitan wain binain ni sahib bolon nasonggop tubur tibion ima virus corona torok do namar sitaonon binain ni nama saon garina aguan ho sampai tehe nung atung masay torop rap martani yang mahita bagi doa sini rohani Tuhani asa dipasohot waso ni virus corona asa unang rarat be di bortibion masay lungun na masaon tahutan humali ang tanoon gobiernos rohananion ay songgop sahit bolong tu portibion rarat songon api diri majuro songon silumalani arian bongin ng manogot pe masohot siyan ulaw na de soboy masito potan soboy panumutangan olan manirang sahit bolono dadanak parsikola gereja para mingguan masohot alani nama sao hasit pakilalan suko di pikiran bolo songgop sahit songono Tuhan say tatap hamion asirohan palua bangso palua siang sahit boloron asirohan palua bangso Ali Tuhan balua mahami bangsomon siyan sahit bolon virus corona sahit sori mago nasonggop tu portibion pasohot maali Tuhan kuasonay asa unang rarat be di portibion arian bongin ng manogot pe masohot siyan ulaw na de dadanak parsikola gereja para mingguan masohot alani nama sao ulaw las nirohan pesta pa masuon masut alani nama sao ari nang binuhul tutur nang ginokon masut alani nama sao
Oh Tuhan, saya tatap kami asirohan palua bangsomo malua siang sahit molono asirohan saya tatap bangsomo. Gereja pamingguan masohor alani nama sao ulaon las nirohan pesta pa masu-masuon masohor alani nama sao ari ng ginuhul ginokon masuhon alani nama sao. Oh Tuhan, saya tatap bangsomo asirohan palua bangsomo manua siang sahit molono asirohan sa kakabangsomo malua siyang sahit molonon asirohan palua bangsomo asirohan palua bangsomo.